Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Каллех ҫӗр пайлаймаҫҫӗ. Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне нумай хутлӑ пысӑк ҫурт тӑвӑрлатма пултарать. Чун уҫҫи. Шупашкарта пурӑнакан ҫамрӑк йывӑҫран тунӑ кӗвӗ сӑпрайне ӑсталать. Ӗҫчен халӑх савӑнчӗ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче Акатуй кӗрлерӗ. Пенси укҫин ҫур пайне тытса юлма юрать-и? Пурӑнмалли виҫерен пӗчӗк укҫапа ҫырлахас мар тесе мӗн тумалла? Ҫак тата ытти ыйтӑвӑн хуравне тупас тесе республикӑра пурӑнакансем Чӑваш Енре ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Надежда Прокопьевӑпа хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче телефонпа ҫыхӑнчӗҫ. Ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйӑн Чӑваш Енри аппарачӗ йӗркеленӗ калаҫӑва 11 ҫын шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Нумай ача амӑшӗ ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫеймест. Пӑрачкав районӗнчи пысӑк йышлӑ ҫемье пурӑнмалли ҫурт парасса кӗтсе ывӑннӑ. Надежда Прокопьева кашнине тимлӗн итлерӗ, сӗнӳ-канаш пачӗ. Ҫавӑн пекех тӳрӗмӗн тӗл пулма калаҫса татӑлчӗ. Тӗп хулари Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем те шӑнкӑравларӗҫ. Вӗсем Каҫалапа Ленин Комсомолӗн урамӗнче ҫул урлӑ каҫаймаҫҫӗ. Сӑмах Лента лавккапа ӳнер шкулӗ чарӑну хушшинчи каҫӑ пирки иккен. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен водительсем ҫул ҫине тухма хатӗрленӗ халӑха чарӑнса ирттерсе ярасшӑн мар. Ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ку ыйтупа республикӑри Шалти ӗҫсен министерствине ҫырупа тухма шантарчӗ. Самые разные обращения. Тӗрлӗ ыйтупа шӑнкӑравлаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне саккун йӗркипе паллаштаратпӑр. Пӑрачкав районӗнчи ҫил-тӑвӑллӑ ҫанталӑкра пӗр хӗрарӑм хуҫалӑхӗ шар курнӑ. Ӑна район администрацине кайма сӗнтӗмӗр. Ыттисемпе эпир тӗрлӗ тытӑма хамӑр ҫырупа тухӑпӑр. Надежда Прокопьева пӗр уйӑхра икӗ хут йышӑну ирттерет. Ун патне лекес тесен 62 33 80 номерпе шӑнкӑравласа маларах ҫырӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Александр Петров. 55 утӑм тӑршшӗллӗ лаптӑка ҫурт вырнаҫтараймӑн. Ҫавӑнпа та Матызалка урамӗнче ҫӗнӗ лавкка тума юрамасть. Ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тӑваҫҫӗ унта ӗмӗр-ӗмӗрленӗ ҫынсем. Аса илтеретпӗр, Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи халӑх тирпейлесе тӑнӑ кану вырӑнӗнче суту-илӳ центрӗ пулать текен сас-хура тухнӑччӗ. Ҫав ҫӗр лаптӑкне хула администрацийӗ аукциона тӑратнине пӗлсен халӑх хумханма тытӑннӑ. Пӗчӗк лаптӑкра ҫурт-йӗр тума хӑюлӑх ҫитерекен тупӑнман вара. Эппин, ача-пӑча вылямалли лапам сыхланса юлать. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче вара лару-тӑру чылай ҫивӗчрех. Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗ Элкер тата Хасов урамӗсемпе чикӗленсе тӑракан тӑххӑрмӗш, вунпӗрмӗш тата вунвиҫҫӗмӗш ҫуртсенче пурӑнакансем чан ҫапаҫҫӗ. Ҫур ӗмӗр каялла хӑйсен аллипе лартса ӳстернӗ хурӑн катине тӗп тӑвасран, унтан та ытла утса ҫӳремелли сукмаклӑх та пулин вырӑн юлмасран шикленеҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑнта пирӗн халь котлован чавса кунта мӗн пысӑк ҫурт лартасшӑн шутлаҫҫӗ, лартас тесе шутлаҫҫӗ. Администраци такам пӗлмест. Халӑх ӗнтӗ ҫав ҫурта ларттарасшӑн мар. Пирӗнтен ыйтмасӑрах тӑваҫҫӗ. Кунта сквер, ну, паллах, йывӑҫсем ӳссе ҫитӗннӗ уж 50 ҫул кунта ҫапла ҫитӗнсе. Пысӑкланса кайнӑ йывӑҫсем. Ачасем выляҫҫӗ, карчӑк-кӗрчӗксем, ватӑ ҫынсем тухаҫҫӗ. Пурне те лайӑх пурӑнма. Аван хӑнӑхса ҫитнӗ. Ачисем шутсӑр нумай кунта. Хурӑн катипе юнашар вырнаҫнӑ ача пахчин ҫӗр лаптӑкне иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче Страмон Киттер фирма туяннӑ. Кунта халӗ тӗрлӗ офис уҫнӑ. Таврари ҫӗр лаптӑкне вара тара илнӗ. Уншӑн хула хыснине усӑ курман пулин те вунӑ ҫулта 18 миллиона яхӑн укҫа кӳнӗ. Ҫав вӑхӑтрах кунта ӗмӗр-ӗмӗрленӗ ҫынсем те кашни хваттертен укҫа пуҫтарса сквера хӑтланӑ. Провели освещение. Ҫутӑ кӗртрӗмӗр, саксем вырнаҫтартӑмӑр, вылямалли вырӑна тирпейлерӗмӗр. Ачасем валли турӑмӑр вӗт. Арбитраж сучӗ мӗншӗн ҫакӑн пек йышӑну тунине эпир ӑнланмастпӑр. Иртнӗ кӗркунне кунта хула депутачӗсен ушкӑнӗ килсе кайсан халӑх лӑпланнӑччӗ. Анчах нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсене хӑтламалли программӑна кӗрсе юлни, Ахасов ячӗпе хисепленмелли пулас сквера 6% чухлӗ тӳпе хывни ыйтӑва татса памасть иккен. Этот дом запроектирован таким образом. Хула строительствин йӗркисене пӑхӑнмасӑр патшалӑх тӗрӗслевӗ витӗр нимӗнле проект та тухаймасть. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсемпе икӗ эрнерен паллаштарма пултаратпӑр. Каласа хӑвармалла, проект тӑрӑх унта ачасем валли пӗчӗк сквер тата сцена та вырнаҫтармалла тенӗ. Икӗ эрне кӗтме йывӑр мар. Ҫак таранччен усламҫӑсен халӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулма мехел ҫитнӗ пулсан ку ыйтӑва тахҫанах килӗштерсе ҫитермелле пек. Халӗ вара ҫынсен икӗ пайран тӑракан 13 хутлӑ ҫӗр айӗнчи гараж вырнаҫтаракан ҫурта урӑх ҫӗре куҫарма ыйтакан ҫырӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ валли хатӗрлеме тӳр килет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Футбол чемпионачӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Унта хутшӑнма тивӗҫнӗ спорт ушкӑнӗсене Шупашкарта йышӑнмаҫҫӗ пулин те тӗп хулари Олимп тата Спартак стадионӗсене тӗпрен ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Паян вӗсенче хӗрӳ ӗҫ пырать. Олимпийский стадионти футбол уйӗнчи курӑка иртнӗ ҫулах акса хӑварнӑ. Кун валли ятарласа Тверь тӑрӑхӗнчен специалистсене чӗнсе илнӗ. Вӗсем пирӗн регионти климат хӑйне евӗрлӗхне тӗпчесе ятарлӑ курӑк суйласа илнӗ. Чупмалли ҫулсене, электричество юписене улӑштарнӑ. Хывӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсене те юсаса ҫӗнетнӗ. Сывлӑх енчен хавшак спортсменсем пирки те манман, вӗсене те кунта малашне меллӗрех пулӗ. Тӗп вырӑнта, паллах, хӑрушсӑрлӑх. Ҫакна тӗпе хурса стадионта пӗтӗмпе 67 сӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗм тӗнчери футбол федерацийӗн йӗркисемпе килӗшсе тӑракан Олимпийский стадион спортпа туслисене уйӑх вӗҫӗнче йышӑнма тытӑнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вара кунта Пӗтӗм тӗнчери Олимп кунне халалланӑ уяв иртет. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Шкул ачисем ҫуллахи кунсене яланах чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кану вӑхӑчӗ шӑпӑрлансене илӗртет пулсан вӗсен ашшӗ-амӑшне шухӑша ярать. Тӗп хула администрацийӗ ҫивӗч ыйтӑва татса панӑ. Ачасен канӑвне ҫеҫ мар, вӗсен ӳт-пӗвне те тӗреклетес тесе ача пахчисем ҫумӗнче ятарлӑ кану центрӗсем уҫнӑ. Вӗсенчен пӗринпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шупашкарти 130-мӗш садикри ачасене тӗрлӗ енлӗ аталантарас, вӗрентес тесе Надежда Хураськина темиҫе ҫул ӗнтӗ вӑй хурать. Халиччен пӗчӗккисене ҫеҫ воспитани пама хӑнӑхнӑскер шкулта вӗренекенсемпе ӗҫлеме май килнишӗн чунтан хӗпӗртенӗ. Хӑйӗн пӗлӗвне ӳстерме, пултарулӑхне аталантарма маттур пике яланах хавас. Кашни куна усӑллӑ та хаваслӑ ирттерме тӑрӑшать вӑл. Кунта эпир вӗсене ҫӗршывсемпе паллаштаратпӑр, экскурсине ҫӳретпӗр хула тӑрӑх. Ҫавӑн пекех спорт мероприятисене хутшӑнатпӑр, футболпа ҫыхӑннӑ хальпин. Тата вылятпӑр, уҫӑ сывлӑшра ҫӳретпӗр. Сывлӑх ҫирӗп, кӑмӑл-туйӑм хаваслӑ пултӑр тесен спортпа туслӑ пулмалла. Ҫакна шута илсе воспитательсем кашни минутпа туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасем сакӑр сехет ҫурӑран пуҫласа 14 сехет ҫурӑччен кунта. Пӗрисене конкурс-тупӑшӑва хутшӑнма килӗшет пулсан, теприсем экскурсисене ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Ачасене кунта тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем ҫителӗклӗ. Сӑмах май, ача пахчисем ҫумӗнчи кану центрӗсем Шупашкарта виҫӗ ҫул каяллах уҫӑлма пуҫланӑ. Унта 7-10 ҫулхи ачасем 21 кун ҫӳреме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Александр Петров. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче ӗҫлеме пултаракан ертӳҫӗсене суйларӗҫ. Конкурсӑн юлашки тапхӑрӗ паян иртрӗ. Унта хутшӑнакансемпе Татьяна Раевская корреспондент тата Андрей Спиридонов оператор паллашрӗҫ. Республикӑри клиника сыватмӑшӗнче Евгений Ундрецов 15-мӗш ҫул урологра тӑрӑшать. Мӗнпур ӗҫе тӗплӗ тума хӑнӑхнӑскер пӗр самант та пушӑ мар вӑл. Яланах халӑхпа юнашар, кашни кун тенӗ пекех ӗҫре. Сывлӑх хуралӗнче тӑрӑшма Турӑ панӑ пархатар та кирлӗ. Ҫут ҫанталӑк вара ӑна пысӑк пуянлӑх парнеленӗ. Чун ӑшши, ырӑ кӑмӑллӑх, ҫепӗҫлӗх. Кирек кампа та пӗр чӗлхе тупма хӑнӑхнӑскер пациентсене эмелпе ҫеҫ мар, ӑшӑ сӑмахпа та сиплет. 21-мӗш майра ҫакӑнта килсе выртмалла пулчӗ ман ҫак больницӑна. Мана 24-мӗш майра операци турӗҫ уже, а уже 26-мӗш майра эп пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ура ҫине тӑма пуҫларӑм. Юсакан врач питӗ лайӑх врач пулчӗ. Эпир пациентсем питӗ кӑмӑллӑ унпа, питӗ пултаруллӑ врач. Ун ҫинчен пурте калаҫ, ҫав тери пултаруллӑ ҫын тесе. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗн ертӳҫи ятпа иртекен конкурс иртессине пӗлсен ӗҫтешӗсем Евгений Ундрецова тӳрех унта хутшӑнма сӗннӗ. Йывӑрлӑхсенчен хӑраман, пултаруллӑ тухтӑр нумай шутласа тӑман. Тӳрех кирлӗ хутсем пуҫтарма тытӑннӑ. Чи кирли – кирек епле конкурсра та хӑвӑн пултарулӑхна тӗрӗслеме май пурри тет вӑл. Ертӳҫӗ пулма вара пӗрре те ҫӑмӑл мар. Кунта экономика, менеджмент, психологи тӗлӗшӗнчи кӑткӑслӑхсене те аван чухламалла. Асӑннӑ конкурс каламалла пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушнипе пулчӗ вӑл пирӗн. Вӑл тӑватӑ этапран тӑрать. Пуҫларӗҫ ку резервра 300 ҫын ытла. Юлашки этапа 19 ҫын тухрӗҫ пирӗн. Ку пире питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен управленецсем паян кун сразу пулакан япала мар. Вӗсене майпен-майпен вӗрентсе малалла ертӳҫӗсем пулмашкӑн тӑвас пулать. Малалла вара эпир пирӗн министерствӑра кадр резервӗн конкурсне вӗсене хутшӑнтарса малалла республикӑри учреждени здравоохраненисен ертӳҫисем пулма шутлатпӑр. Республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов финала тухнӑ 19 ҫынпа хӑй тӗл пулса ӗҫлӗ калаҫу ирттернӗ. Ҫапла чи пултаруллисем Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта вӗсен конкурсӑн юлашки тапхӑрӗ пулчӗ. Икӗ сехет ытла иртнӗ тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ертӳҫӗ пуканне йышӑнас текенсем вӑйӑ евӗр вунӑ ыйтӑва хуравларӗҫ. Тӳресен пӗтӗмлетӗвӗ ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнче паллӑ пулӗ. Мала тухакансем вара пӗр эрнене яхӑн Сывлӑх сыхлав министерствинче хӑйсен пӗлӗвне туптама, ҫавӑн пекех малашлӑхра ҫӑмӑллӑнах ертӳҫӗ пулма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Чӗмпӗрте, Шупашкарта пурӑнакан икӗ ватӑ ҫынна ҫаратнӑ хӗрарӑма тытса чарнӑ. Вӑл кинемисем патне кӗрсе хӑйне социаллӑ пулӑшу паракан ӗҫчен тесе каланӑ. Вӗсен тимсӗрлӗхӗпе усӑ курса мӗнпур укҫине илсе тухса кайнӑ. Телее, ултав ҫиеле тухнӑ. Полицин дежурнӑй уйрӑмне Шупашкарта пурӑнакан икӗ кинеми те пӗр хуйхӑпа шӑнкӑравланӑ. Вӗсем ултавҫӑсен аллине лекнӗ. Суя социаллӑ ӗҫчен хӑнана кӗрсе тухнӑ хыҫҫӑн ватӑсем укҫасӑр тӑрса юлнине асӑрханӑ. Ултавҫӑ ватӑсене 50 пин тенкӗлӗх шар кӑтартнӑ. 41 ҫулти хӗрарӑма Шупашкарти полици ӗҫченӗсем Чӗмпӗрте тытса чарнӑ. Йӗрке хуралҫисем ултавҫӑпа ҫӳрекен водитель автомашинине те тӗрӗсленӗ. Унта суя укҫа тупнӑ. Хӗрарӑм вӗсене мӗн тӗллевпе йӑтса ҫӳренине халӗ следовательсем тӗпчеҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерстви ватӑсене палламан ҫынсемпе тимлӗрех пулма ыйтать. Хӑйсемпе тӗрлӗ служба ӗҫченӗ тесе паллаштаракан ҫынсене тӳрех ӗненмелле мар. Мӗн чухлӗ укҫа пуррине те, вӑл ӑҫта упраннине те калама юрамасть. Иккӗленӳллӗ ҫынсем пирки пӗр тӑхтаса тӑмасӑр полицие пӗлтермелле. Ку инкекрен сире, ҫавӑн пекех ытти преступленисене уҫӑмлатма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ҫамрӑксем пушӑ вӑхӑта тӗрлӗрен ирттереҫҫӗ. Пӗрисем ташлама юратаҫҫӗ пулсан, теприсене сӑнав ӗҫӗсем илӗртеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Алексей Морозов вара каннӑ хушӑра йывӑҫран кӗвӗ сӑпрайӗ ӑсталать. Алексей пуртӑпа ҫурмалла ҫурнӑ йывӑҫпа питӗ маҫтӑр ӗҫлет. Хырӑн шалти пайӗнче те хӑвӑл тумалла. Каччӑ аллинче каскӑч ҫӑмӑллӑн вылять. Тарӑнрах та тарӑнрах хырать йывӑҫа вӑл. Кун хыҫҫӑн пайсене шкуркӑпа якатать. Ара, йывӑҫ мӗн чухлӗ ҫинҫерех юлать, кӗвӗ инструменчӗн сасси янравлӑрах пулать иккен. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлет те яш. Икӗ пая пӗрлештерме ҫилӗм сӗрнӗ хыҫҫӑн тата та тачӑрах сыпӑнтӑр тесе хулӑм ҫиппе йӑваламалла. Сахалтан та ҫур кун ҫапла тӑратсан ҫиппе салтма юрать. Вӑт ҫапла хатӗрленет те шӑпӑр, сӑрнай, шӑхлич евӗрлӗ ҫинҫе саслӑ вӗрсе каламалли йывӑҫ инструмент. Алексей пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ йывӑҫран тунӑ вӗрсе каламалли кӗвӗ хатӗрӗсемпе интересленет. Я на даче услышал. Пӗррехинче дачӑра флейтӑпа калакан илемлӗ кӗвӗ илтрӗм. Киле ҫитсен манӑн чунна тыткӑнлакан кӗвӗ Ирланди инструменчӗпе вистӑпа каланине пӗлтӗм. Вара эпӗ Владивостокран Вистер Кларк ҫырӑнса илтӗм. Эрнерен ҫак кӗвӗ инструменчӗпе калама хӑнӑхрӑм. Ҫакна килте те тума пулать-ҫке тесе интернет уҫлӑхне кирлӗ информаци пухрӑм. Ҫак тапхӑрта нумай инструмент хатӗрленӗ каччӑ. Нумайӑшне юлташӗсене ҫуралнӑ кунпа парнеленӗ. Ҫамрӑк ытларах хурӑнпа, вӗренепе ӗҫлет. Вӗсем ҫирӗп йывӑҫ шутне кӗреҫҫӗ иккен. Хыра вара ҫемҫе пулнипе сайра тытать. Пӗр канмасӑр ӗҫлесен ултӑ сехетре пӗчӗк инструмент хатӗрлесе ҫитерме пулать. Пысӑк флейта тӑвас тесен пӗр кун тар тӑкмалла. Паллах, хатӗр кашни шӑпӑрпа е шӑхличпе илемлӗ кӗвӗсем калать. Если играешь на флейте индейцев. Индейцсен флейтине алла тытса кӗвӗ калама пуҫласан хама ҫав саманана, индейцсен харпӑрлӑхӗнчи вӑрмана, унта ҫеҫ мар, вӗсен чӗрине те лекнӗн туятӑп. Шӑпӑра Ирландипе кельт кӗвӗ инструменчӗне илес пулсан вара хама ту тӑрне хӑпарнӑ пек куратӑп, вӗсен йӑла-йӗрки тыткӑнлать мана. Хӑйӗн чи лайӑх ӗҫне кӑтартма ыйтсан Алексей пӗр иккӗленмесӗрех пур кӗвӗ инструментне те чунне парса хатӗрленине каларӗ. Апла пулин те пӗлтӗр пуш уйӑхӗнче хатӗрленӗ шӑпӑра алла ытларах тытнине, ӑна никама та паманнине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Авалтан пыракан Акасуха уявӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче иртрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗ ӳкернӗ репортажра пӗлме пултаратӑр. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑваш наципе культура автономийӗ облаҫ администрацийӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ уява кӑҫал та Раҫҫей ытти регионӗсенчен, Чӑваш Енрен чылай йӑхташ килме кӑмӑл тунӑ. Чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх та ентешсен чи паллӑ уявӗнче Акатуйра савӑнма юратаҫҫӗ. Кӑҫал уява пуянрах тума Елчӗкпе Шӑмӑршӑ районӗсен администрацийӗсем пулӑшрӗҫ. Вӗсем тӗрлӗ куравсем, чи лайӑх фольклор ушкӑнӗсем илсе килчӗҫ. Эпир юрлама юрататпӑр. Ҫакӑнта килнӗшӗн питӗ савӑнатпӑр эпир. Питӗ савӑнатпӑр. Но кӑмӑл. пулчӗ. Питӗ килӗшрӗ пире ҫакӑнта ҫакӑн пек йӗркелесе пыни. Уяв программи маларахах пуҫланчӗ пулсан та, ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура облаҫ губернаторӗ Сергей Морозов Япон посолӗпе Тоёхис Кодзукипе килсен ҫеҫ уҫрӗҫ. Хаклӑ хӑнасене кӗтсе илсе ҫӑкӑр-тӑварпа, чӑваш сӑрипе сӑйларӗҫ. Пирӗн пикесем чӑваш ташшине чӗнсен японсен сумлӑ представителӗ хаваспах ташӑ картине тӑчӗ. Хӑй чӑвашсем ҫинчен пӗлнине, вӗсем чи илемлӗ уявӗнче пулма май килнӗшӗн савӑннине пытармарӗ Тоёхис Кодзуки. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ытти халӑх хушшинче пирӗн ентешсем чӑваш ятне чыслӑн тытса пыраҫҫӗ. Сергей Иванович Морозов ку тӑрӑхри тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ ентешсенчен чи-чи хастаррисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Чӑваш наци конгресӗн президентне Николай Угаслова чӗмпӗрсем ялан хисеплесе кӗтсе илеҫҫӗ. Хисеплӗ Сергей Иванович, хисеплӗ, ӗнтӗ хисеплӗ пирӗн тус, посол Японии, хисеплӗ туссем, хӑнасем, пирӗн паян уяв, Акатуй, сире пурсӑра та уяв ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, телей тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тумалла пултӑр, малалла та ҫакӑн пек пӗрле пулмалла пултӑр. Акатуй уявлакан пысӑк лаптӑкра тӑршшӗпе куҫ алчӑраса каймалла чӑваш картишӗсем. Вӗсене Чӑваш Енри Елчӗкпе Шӑмӑршӑ, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑваш районӗсем йӗркеленӗ. Мӗн кӑна ҫук кунта: чӑваш апат-ҫимӗҫӗ, тӗрри-ҫӗвви, ӗлӗк хуҫалӑхра усӑ курнӑ хатӗрсем тата ытти те. Кашни картиш умӗнче сумлӑ хӑнасене, кӗпӗрнаттӑра, яппун посолне, ЧНК президентне тата ыттисене те фольклор коллективӗсем кӗтсе илсе хӑйсем патне хӑнана йыхравларӗҫ. Хисеплӗ хӑнасене чӑваш шӑрттанне, чӑкӑтне, хуплуне астивме сӗнчӗҫ. Акатуйра тӗрлӗ куравсем ӗҫлерӗҫ. Ал ӗҫ ӑстисемпе тӗрлӗ организацисем хӑйсен чӑваш сувенирсемпе ӗҫӗсене сутрӗҫ. Уяври тӗрлӗ лаптӑкра фольклор коллективӗсем, Чӑваш Енри Асамат эстрада ушкӑнӗ хӑйсен ҫепӗҫ юррисемпе, хастар ташшисемпе халӑха савӑнтарчӗҫ. Ҫакӑн пек пурте пухӑнса хамӑр ача-пӑчасене ӗлӗкхи асатте, асаннесен йӑли-йӗркисене малалла тӑсса пырасшӑн. Эпир Ҫӗнӗ Улхаш ялӗнче чӑваш тумӗсем ҫӗлетпӗр. Чӑваш тумӗ патне интерес урӑхларах вӑйлӑланса пырать. Сцена ҫине тухма кӑна мар, хӑнана кайма, праҫниксене кайма вӑл кӗпесем ҫӗлеттереҫҫӗ. Чӑваш уявӗ кӗрешӳсӗр, юланутсемпе чупмасӑр, витрепе шыв йӑтса ӑмӑртмасӑр иртмест. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче те ку вӑйӑсене илемлӗ йӗркелерӗҫ. Сюжета Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.